le meilleur. Non, c'est pas que ma vie, je la changerai pour une autre. C'est juste que j'ai envie de plonger dans la vôtre. C'est pas si compliqué, j'ai juste un premier rôle pour chanter et danser au son de rock'n'roll. J'ai besoin à tout prix de voir à quoi ça ressemble, ce petit coin de paradis où vous pourriez m'attendre. Et si j'ai à choisir, bien sûr que je m'engage à crier qui je suis partout sur mon passage. Laissez-moi devenir celui que j'ai toujours voulu être, qui vous prend par la main par un soir de tempête, qui confie son chagrin quand le bonheur s'affaisse, celui qui prend plaisir à trouver que le temps presse, celui qui dit j'avoue avant que le jour se lève, qui ne dort pas la nuit pour veiller sur ses rêves, qui ne lâche pas le brin de peur qu'on ne lui prête. C'est ce qu'il y a de plus précieux, c'est le sang dans ses veines. Mais une fois dans vos vies, dites-moi donc comment faire pour pouvoir à tout prix continuer à vous plaire. Quand j'entends vos bravos, que je sens vos frissons, que je verrai sur Amazon, on tourne la lampe de feu. Dans le miel, je vous lâcherai pas de brin de peur qu'on ne prenne. Dites-moi donc comment faire pour pouvoir à tout prix continuer à vous plaire. C'est une alarme de fou, j'entends vraiment j'ai dit là, coudon, c'est pas normal là. C'est juste moi qui entends ça. Non? C'est pas mon pacemaker, j'ai changé la batterie ce matin. Je me dis, coudon, j'ai un malaise. Là, William dit, continue, mais continue. Je devrais continuer, mais c'est déconcentrant, ça. Continuez à vous plaire pendant le... Hein? Oh! C'est pas ton cellulaire. Ah non, mais ça me rassure. Je dis, coudon, c'est juste moi. Vraiment, j'étais... Bon, ben, vous pouvez jaser en attendant, on va régler le problème. C'est quelque chose. En pleine nuit, une sirène appelle au feu tous les pompiers. Oui. Pas, ok, c'est une alarme qu'on ne peut pas arrêter nous-mêmes. Ah oui. On va attendre.
En attendant, je vais vous raconter des histoires. Ça vous tente-tu? Non, mais c'est assez... Oui, je joue en attendant quelque chose. Oui. Ah non, mais sérieusement, là. Je suis en feu, c'est ça. Oui. Yes, Seigneur. Hein? Qu'est-ce qu'il y a? Ah non, non, laisse le rideau ouvert quand même. Hein? Pas y laisser de même comme ça. On va vivre ça ensemble. Hein? Ça vous tente-tu? Parce que j'avais pas bébé choix, hein? My God. Est-ce que mon make-up va tenir tout ce temps-là, moi? J'ai des doutes. Ah, Théophile, merci. Merci. Merci, merci beaucoup. M'entendez-vous quand même bien? Oui? En plus, je me disais, parce que ça fait 3 jours que je suis malade, là. J'ai une grippe d'homme. Vous savez ce que c'est? C'est pas facile à vivre, ça. Non. Là, je me dis, comment je vais faire pour faire ce show-là? Là, ça me donne quand même mes jokes plates, là, ça c'est... L'attendre à pas, celle-là. Bonsoir, bonsoir. Allô? Je me sens comme Céline. Elle doit pas avoir de bug comme ça au César Palace, par exemple. Non. Pensez-vous que ça va être bien long? Ça va être long? Pas vrai? Faut que vous faites... Hey, non, mais... OK. Quoi? Ils sont sur le toit? Promis un bon spectacle? OK. Je sais plus quoi faire. Ben là, on peut juste aviser que ça se pourrait que... Oui. On pourrait juste aviser que ça se pourrait que le show, il y ait moins de boucan pour le restant du spectacle. Ça, c'est pas grave. Ça vous dérange pas, je Non, non, c'est pas grave, pas en tout.